Rekla sam mu da mi je krivo što nije rekao mami, što nije rekao za moju mama kao hvala na bele, nego bukvalno sam vršišao taj odgovor. Joj, da, ne vezi, šta reći, to je to. To je reći, ali ja sam rekao, ali fore, šta se to, ali nije, nije, šta će to, nije to, nije to, ja im sad odgovaram to pitanje, jer je glupo pitanje, voli me kurac, neću odgovaram na glupa pitanja, brate, ja sam ovdje na kraju tu, kad ležimo. Ja se ne svađam, ja sam cijelo večer bilo. Stani, brate, jebote. Smorio se on javno. Pojente, kad su digli Janjuša, kad imam krenut da Kenja i ona završi diskusiju s njim i kaže, eto, to je tvoj drugar, to je, kakav drugar, be, ko je meni drugar ovdje, kakav Janjuš, kao boli me kura za breza njega. Onda znaš od početka. Kakav drug, ja nemam ovdje druga, bre. Samo da mi je krivo što nije rekao, mami, što nije rekao, za mojima kao hvala na bele, nego bukvalno samo vršišao taj odgovor. Joj, joj, da, ne vezi, šta reći, to je to, to je reći. Ja sam rekao, ali fore, šta se to, ali ne, nije to, nije to, nije to, ja im sad odgovaram na to pitanje, jer je glupo pitanje, voli me kurac, neću odgovaram na glupa pitanja, brate, ja sam...